fuan badak ida husi ita-nia fundadór FALINTIL, Señór Rogério Lobato. Tempu. I ohin ita komesa halo eventu ida ke boot iha istória FALINTIL nian, iha rai-li'ur. Ita komemora 43 anos ezisténsia FALINTIL nian. Loloos ita halo iha dia 20 de agosto, maibé tanba dia 20 de agosto monu iha loron servisu nian, ita hotu deside atu muda mai iha dia 8 de setembro. Tanba ne'e mak ohin ita hamutuk iha ne'e. Pesoalmente, hanesan fundadór FALINTIL nian, ha'u orgullu boot. Kuandu ha'u hamutuk ho ita-nia funu maluk balu, ohin ne'e la moris ona, ami hahú FALINTIL. Ita sira ne'ebé ohin ne'e rona ha'u-nia lian dala ruma mós seidauk moris. Seidauk moris. I ha'u sente onra boot tanba mezmu liu tiha ona 43 anos, FALINTIL nia espíritu ne'e boot nafatin. Eventu ne'ebé ohin ita halo hala'o iha Bridgwater ne'e sai hanesan ezemplu boot ida. Ita organiza buat ne'e la'ós hanesan partidu nian. Maibé ema balu interpreta sala, hanoin katak ita halo buat ne'e husi partidu. Lae. Ita organiza buat ne'e timoroan sira hotu-hotu. Husi Fretilin ka husi ne'ebé-ne'ebé de'it hakarak atu mai partisipa iha eventu FALINTIL nian, tanba FALINTIL oras ne'e la'ós Forsas Armadas Fretilin nian. FALINTIL agora Ezérsitu Nasionál Timor nian. Ne'e iha kedan durante funu laran ita despartidariza FALINTIL para atu kria unidade nasionál. Taxa sira-ne'e ita simu tiha, depois loron ida ita organiza hodi bá entrega ba Jenerál Lere Anan Timur de Timor, ne'e kontribuisaun ita-nia komunidade diáspora ba loron FALINTIL nian iha rai-li'ur. Ne'e para taxa ne'e bá tau iha Ministériu Defeza ka atu tau iha Kuartél Jenerál Forsas Armadas nian, tanba ne'e halo parte ona hanesan atributu ida Forsas Armadas nian, tanba ita komemora dia Forsas Armadas nian, FALINTIL. Ha'u hanesan fundadór FALINTIL, ha'u orgullu. Orgullu tanba tinan barak mak liu ona, 43 anos, maibé espíritu FALINTIL nian ne'e sei boot nafatin iha ita-nia klaran. Ita atu halo atividade ruma, ita presiza korajen. Iha 75, 20 de agosto 75, ami lubuk-oan ida de'it, ema uitoan de'it. Ami na'in hira mak bá kaer malae sira Kuartél Jenerál Taibesi. Ha'u, Komandante Hermenegildo Alves, ho tan sira balu ne'ebé fó halo guarda-kosta mai ha'u. I ho sé tan? Sé mak servisu iha Kuartél Jenerál, iha kedan kuartél laran ne'e, servisu ho Xefe Estadu-Maiór portugés nian, David Alex Daitula. Ami na'in hira de'it. To'o ba dehan ba sira: Ita-boot agora la kaer ona forsa. Ami mak kaer forsa. Ami mak Forsas Armadas Timor nian. Ne'e presiza korajen, kamarada. Tanba momentu ne'e, ema hotu ta'uk atu mate. Ema hotu, ema barak hakarak halo polítika, mas uitoan ne'e mak hakarak atu mate. I ami sira-ne'e tenke avansa ba oin. I atu avansa presiza korajen. Aten-barani. Tanba malae portugés sira, sira iha Dili iha parakedista pelotaun rua, ke foin halo funu iha Mosambike, sira haruka ba Timor. I entaun ami ta'uk ne'e mak ida-ne'e, sira bele mai ataka ami. Maibé molok sira atu bá iha ne'ebá, ami primeiru, ami mobiliza tropa sira, okupa sidade laran ne'e tomak. Ne'e mós sira mós hatene ona katak sira molok atu to'o iha Taibesi, sira tenke tiru malu iha Dili laran. Ne'e mak sira la bá. Maibé ami sira avansa ba kaer malae sira, kamarada sira. Kaer malae sira. Ne'e depois de 460 anos de colonialismo português. Agora, ohin, maun-alin sira halo buat ida ke ezemplu di'ak tebes. Ita halo desportu. Husi desportu, ita halibur timoroan tomak. La'ós timoroan husi Fretilin de'it, husi ne'ebé-ne'ebé de'it, husi partidu ne'ebé de'it. Ita kria ne'e unidade nasionál. Ita kria ne'e unidade espíritu timorense nian.